Ilulissani SIP-p sulisartut ulluat malunnartinniarlugu Sermermiuni innuttaasunut assigiinngitsunik sammisaqartitsipput. Siullermillu katinngatertik siaarpaat. Guuti, kunngi, peqatigiiffippullu pillugu katinngat siaarparput. Qujanaq. Asasakka, sulisartoqatikka, ataqqinaammik ilaasortat maanilu najuuttusi tamassi, nunarsuarmioqatigiit sulisartut ullorititaanni pilluaritsi. Sulisartoqarnermi pissutsit ullumikkut atukkagut eqqarsaatigalugit akueriinnarsinnaajunnaakkatsinnik inuussutissaqarniarnermut akilersinnaasumik suliffiit akissaasersuinerisigut unamminarneri eqqarsaatigalugit kivitseqatigiittariaqarpugut. Isumaqatigiissutinik pisinnaatitaaffiit ilisimasariaqakkat pisussaaffiliipput nammaqatigiilluta qisuariartariaqarnitsinnik isumaqatigiissutit atukkagut ilisimasariaqarpagut. Tamannami pinngippat akilernerluisoqarsinnaammat. Taamaattumik kinaluunniit sulisartoq ilisimatikkusupparput sulinermini isumaqatigiissutit aallaavigalugit pisinnaatitaaffii ilisimalluaqqullugit. Tulluanngitsumik atugassaqartitaanermik kinaluunniit allannguutissatut siunnersuuteqarsinnaammat tamannalu kattuffiup illuatungaanut isumaqatiginniussutigisinnaammagu. Qujanartumik ukiuni kingullerni malunnaatilimmik sulisartut amerlasoorujussuit pisinnaatitaaffimminnik paasinnilluarnerulersimapput, tamannalu kinguneqarsimavoq peqatigiiffik kattuffillu suliassaqarnerulermata, tamannami siunertaavoq. Akerlianilli tassa suliarpassuit kommunimit uninngatinneqartarnerat akiniaasaarneqartarnerallu annertuumik ajornartorsiutaavoq. Kattuffimmit ilisimatitsissutigineqartut malillugit nunatsinni Qaasuitsup Kommunia ajornartorsiutaanerpaatut aammalu suliatigut unittoorfiunerpaatut ilisimatitsissutigineqartarmat. Ullumikkut allaanerulaartumik sulisutsialannik akissarsititsineq ingerlanneqassooq. Sulisutsialattut innersuunneqarsimasut innatiivat siulersuisut ilalerlugit akuersissutigisimasaat ataatsimut oqaaseqarfigineqassapput, namminnerli innersuunneqarnerminut oqaasertavii tigussavaat. Ataasiakkaassagaluarutsigit ulloq naasussaagatsigu aalajangersimavugut ataatsimut oqaaseqarfigineqassasut. Suliffeqarfiit piumasaqaatitigut unamminaraluaqisut sulisutsialattut innersuunneqarsimasut makkunannga taakkartulikkannik minnerpaanik arlalinnik pissuteqartunik innersuunneqarsimapput. Tunngavilersuutigineqarsimasut ataatsimut suliffimmut pisussaaffimmillu ataqqinnittuuneq, ilisimasanik ilitsersuisuusarneq, nuannaartuuneq, inussiarnersuuneq, qiimaneq, ikiuukkumatussuseq, nammineersinnaassuseqarneq, aalajaatsuuneq, pilersaarusioqataasinnaassuseqarneq, suliffimmik ilisimaarinninneq, suleqatikkuminartuuneq, siunnersuuteqartarneq, saaffigiuminassuseq, eqeersimaartuuneq, taamatullu akisussaassuseqaqataaneq, ataatsimoortitsisinnaassuseqarneq, iliuuseqartarneq, naaperiaasinnaassuseqarneq, oqartussaaqataaneq, taakkualu tunngavilersuutigineqartut imartoorujussuit innersuunneqartut siulersuisuniik ilalersimasagut ataqqinnilluta tunissuteqarfigilaarusuppagut. Aqqisat taagorneqarnerinik Arnaruluk ikiulaarsinnaappatigut tunissuteqarfigissavagut. Siulliullunga qummukaqussuara Via Dora Kortsen, Integrate Nukariinniit. Regina Lundblad, Vuggestue Inuuneq. Irina Olsvig, Familiecenter Ukaliusaq. Arnaq Thomsen Fencker, Qaasuitsup Kommunia. Jakob Kundel, Ikuallaavik. Eqilana U. Fly, meeqqerivik Arnarsiaq. Qaasuitsup Kommunia sinnerlugu. Qaasuitsup Kommunia suli atammat ukiup naanissaata tungaanut. Taavalu aamma Qaasuitsup Avannarleq sinnerlugu massakkut oqaaseqassuunga. Siullermik sulisartut tamassi ullorsiornissinni pilluaritsi. Aamma ullorsiorneq taamatut pisoq pingaartinneqarluni aaqqissuussarneq peqataaffigisarlugu ukiut tamaasa nuannertarpoq. Aamma ukioq manna Sermermiuniilluni taama inoqartigimmat assut nuannaarutigivara. Ullumikkut taamatut aaqqissuussineq ingerlanneqarsinnaammat. Aatsaannguaq SIP-mi siulittaasup saqqummiussaanut oqaaseqaqqaalaassaanga, tassa SIP-minngaanniit oqaaseqartup eqqaavaa Kalaallit Nunaanni Qaasuitsup Kommunia immaqa ilaatigut attaveqarfiginiarlugulu suleqatiginiarlugulu ajornarnerpaanut inissisimasoq. Taamaappoq ilaatigut immaqa oqimaassinnaasarpoq Qaasuitsup Kommunia suleqatigissallugu. Kisianni erseqqissaatigilaassuara Qaasuitsup Kommuniani massakkut sulisoqarpugut inuit 2400. Tassa ilinniartitsisut, sulisuinnaat, meeqqerivinni sulisut, assigiinngitsunik aaqqiinerni sulisut, soorlu allaffimmiut tamaasa ilanngullugit. Aammalu tamarmik kattuffinnut assigiinngitsunut, assigiinngitsorpassuarnut agguataarneqarnikuullutik. Taamaattumik Qaasuitsup Kommuniani sulisut isumaqatigiissutaannut assigiinngitsunut immikkut immikkoortortaqarfeqarpugut, taakkualu, taakkua suliarisarpaat sulisunut tunngasut. Aamma uani eqqaasinnaavara massakkut Qaasuitsup Avannarlinngortussami isumaqatigiissusiornikuuvugut qulequttat pingaarnerit ilagivaat, tassa Qaasuitsup Kommuniat suliffittut, suliffiginiakkatut, pilerinartutut, orniginartutullu inissinneqassasoq. Taassumalu aamma uagut pisussaaffilerpaatigut sulisut atugaannik assigiinngitsunik kattuffinnut qanimut suleqateqarnissatsinnut aamma taanna neriorsuutigisinnaavarput. Qaasuitsup Kommuniani ukiut pingasunngulerpaat massakkut pilersinnikuuarput suleqatigiinneq annertooq, tassa sulisartut peqatigiiffiat, sulisitsisut peqatigiiffiat, aalisartut peqatigiiffii, turisteqarnermut suliaqartut, assigiinngitsullu kommuniminngaanniit aamma attuumassuteqartut sulisoqarnermut siunnersuisoqatigiinni taallugit. Illoqarfinni tamani anginerusuni arfineq-pingasuni taakkua pilersinneqarnikuupput. Taakkualu suliarisarpaat tusagassiuutigut allatigullu uatsinnut uparuartuutinnginnitsinni ataatsimiinnerup iluani aaqqinneqarsinnaasut suleqatigiissutigalugit aaqqinniartassagigut. Ja, ataqqinaaqqat kommunalbestyrelsimi ilaasortat. Ilaqutaasut. Aammalu qanigisat allallu maani najuuttut tamassi tikilluaritsi ullumi. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip qinigaasup kingullermi qinersinermi inissitsernissaanut. Tassa siullermik sulisartut ulluanni sulisartuusussat tamassi aammalumi ilissi kommunalbestyrelsimut qinikkat isersimasullu tamassi uumammi pisimik pilluangaaritsi. Tassa nuannaarutigaara ullumi maajip aallaqqaataani Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi qinersinermi kingullermi qinigaasusi tamassi tikilluaqqusinnaagassi. Minnerunngitsumik qinikkat nutaat kiisalumi inuusunnersarput. Immikkut inuttut tulluusimaarnera aamma taalaarusuppara. Tassami pingaartorsiorpunga ullumi Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsinngortut siullermeerlutik ataatsimiinnissaat sivisunerpaamik ilaasortaasutut ammarlugu oqaaseqarsinnaagama. Tassami oqartarnerattut Usiifalimiuna taamaalissanngittukkuluk. Tassa kommunalpolitikkimi terianniatoqqatut immaqa pineqarsinnaanngorpunga. Tulluusimaarutissaqarlutalu nuannaarutissaqaqaagut. Tassami Kommune Kujallermi aatsaat taamak inuusutsigisumik ilaqalerpugut. Neriunniarta inuusuttoqatiminut assut kajunngilersitsissasoq. Inuusuttut amerlanerusut maani qinikkatut sulinermi ilaatikkusunnaqimmata. Minnerunngitsumillu Kommune Kujallermi maanilumi illoqarfitsinni Qaqortumi siullerpaamik arnamik borgmestereqartussanngoratta. Sulilluarnissaanit qularuteqanngilanga. Aamma ilisimalluarpara arnaq taanna piinnaaniliissuusoq sapiissuseqartorlu. Taamaammat toqqissilluta kommunalbestyrelsimi sulisinnaanissarput qularinngilara. Arnamik pikkorissumik sapiissusilimmik piumassuseqarluartumillu siuttoqassalluta. Taamatut oqaaseqarlunga Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortusi sulilluarnissassinnik kissaallusi kingumut uumammik pisumik inissitsernissatsinnut tikilluaqqoqqippassi. Ukiullu tulliuttut sisamat tamatta suleqatigiilluta sulinissarput kissaatigalugu. Eqqaamajuassavarpummi innuttaasut qinigassarpassuarmi akornanni uagorpiaat tatigaluta upperalutalu qinerpaatigut pitsaanerpaamik sullinneqarumallutik tamannalu pisussaaffiliivoq tamatsinnut. Tamattalu suleqatigiilluarita. Suleqatigiilluarisa qinigaaffimmi tulliuttuni sisamani. Tikilluaqqigitsi. Taamaasillunga nuannaarutigalugu nalunaarutigissavara Kommune Kujallermi borgmesterinngormat Kiista P. Isaksen ukiunilu tulliuttuni sisamani Kommune Kujallermi borgmesteriussalluni inissaanullu maanga ingikkiartoqqussavara. Takanna. Borgmesteriuffik tigussavara ukiuni kingullerni sisamani pitsaasumik siulersorneqarluni ingerlanneqarsimasoq. Kingumut qivialaaraanni aningaasatigut assigiinngitsutigullu ineriartornikkut patajaatsumik inissisimalersimasoq. Joorut, borgmesteriusimavutit ukiuni kingullerni sisamani. Qujanarsuaq Kommune Kujallermi borgmesteriuffinni siulersortaalluarsimaninnut. Tatiginarlutik toqqissisimanartumik siunnerfigissaarlutit ersarissunillu anguniagaqarlutit ingerlatsisimavutit. Maangaannarli tamanna unissanngilaq. Tassami kujataamiuvinngorputit. Kommunalbestyrelsimi suleqataanerit ingerlaqqippoq. Illittaaq immikkut qujaffigalutit sulilluaqqinnissannik kissaappakkit ilaqutannguatit tamaasa ilanngullugit Kommune Kujalliup ilissinnut qujassutaa anguniariuk. Maanna uanga Kommune Kujallermi innuttaasut tamaviisa sinnerlugit pitsaasumik akisussaaffik tunniussimallunga tatiginartumik anguniagaqarfiulluartumillu suliaqarfigiumaarakku tamassinnut apuukkusuppara. Borgmesteriuneq qinikkatullu sulineq tamatsinnut pisussaaffiliivoq annertuumik. Eqqaanngitsuusanngilarali oqaluttuarisaanermi siullermeertumik maani Qaqortumi arnamik borgmesterinngortoqarmat kiisalu kommuni kattussuunneqarneraniit aamma Kommune Kujallermi. Kisimiinnavianngilangali. Qinigaaqatikka tamaavissi. Ataqqinartut kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut, nunaqarfittatsinni aqutsisunngortut, tamannguassi ilaquttassilu uumammik pisumik pilluangaaritsi. Qinigaasugut akisussaaffik annertooq suliassaqarfiulluartoq tamattaalluta tiguarput. Innuttaasunik sullissinissamut sassarsimavugut suliumalluta. Qularutiginngilara tamattaalluta sapinngisarput tamaat pitsaanerpaamik innuttaasunut kiffartuussinissaq anguniassallugu politikkikkut suliumaarluta. Avaqqussinnaanngilagut atorfilittaqarneq. Taakku qanimut pitsaasumik suleqatigissavagut politikkikkut anguniakkagut timitalerneqartarnissaannut suliatsinnik kivitseqataasartussaammata. Siunnerfiussaaq piffinni tamani illoqarfinni nunaqarfinnilu qanimut suleqatigiilluni ineriartortitsineq nangittumik qularnaarneqarnissaa. Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut patajaatsumik inissisimajuarnissaa aningaasatigut nammineq napatittoq inuussutissarsiornikkullu periarfissagissaartoq minnerunngitsumillu sumiiffinni tamani innuttaasut ataasiakkaat ilaqutariit soqutigisaqaqatigiikkaat inuussutissarsiornermik ingerlataqartut allallu tamaavimmik pitsaasumik tamatigoortumillu qanimut suleqatigalugit ineriartortitsijuarnissaq sulissutigissavarput. Tassa qinersinermi qinigaanerpaaq Qaqortumi Kommune Kujallermi qinigaanerpaaq aappaattut qinerneqarput innuttaasunik. Kisianni tassa borgmesteritut sinnissut aappaattut inissinnermi kaantiginngilat sooruna? Tassa Inuit Ataqatigiinni pingaartissimavarput siammarluta kommunimi qanoq oqassuunga. Nipi siammarnerinissaa. Taamaammat Nanortalimmiit arlaannik pissarsiniassammata aamma. Uanimi agguataarinermi udvalgsformandspostinilluunniit Nanortalimmiit pissaqanngitsut paasigatsigit taamaalilluta isumaqatigiippugut qinigaanerpaaq naalagarinagu kisianni inuit oqartussaaqataanera siammarnererusullugu. Taamaalilluta Nanortalimminngaanneersumik anden viceborgmestereqarnissaq taamaalilluta aalajangiissimavarput isumaqatigiilluta. Pintsiaq, inuusunnerpaavutit kommunalbestyrelsimi isertinni Kommune Kujallermi. Qanoq misigisimanarpa? Misigisaq tupinnaqaaq. Soorlu aamma oqalugiarninni oqaatigiga ila inuususseruttortoq tassani isersimasoq uku utoqqasaappajaaginnaat ilagalugit tupinnaqaaq. Misigisaq nuanneqaaq tatigineqarluni akisussaaffimmik tunineqarluni nuanneqaaq. Monika, tassa illit siornatigut kommunimi ilaasortaareerputit, misilittagaqarputit, maannakkut Kommune Kujallermi iserputit. Qanoq misigivit? Tassa tulluusimaaqaanga aamma nuannaartorujussuuvunga. Aamma kujammut angerlarnikuuvunga tassa Kujataani suleqataarusullunga, aaqqeeqataarusullunga. Taamaakkami nuannaartorujussuuvunga aamma kommunimi iserama. Suna pingaartinnerpaasutut takorloorpit? Tassa pingaartitakka amerlasoorujussuupput kisianni minnerunngitsumik immaqa meeqqanut inuusuttunullu taakkua pingaarnerpaatut uangalu ilisarnaatigisartakkakka taakkua aamma tassami pimoorunnerpaallu ingerlassimaarpakka. Tassa sulinissaq 100 procentersortumik sulinissaq uanga pisariaqartilluinnaqqissaarpara uku suleqatigiit ilagalugit Atassut Siumullu. Taava aamma soorunami aamma illuatungiliuttut oqaloqatiginissaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Nunarput Kujataa sullinnissaa pisariaqarluinnaqqissaarpoq ukiuni sisamani tulliuttuni. Aamma siunissami ungasinnerusumik eqqarsarluni sulinissaq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Naggasiutigalugu taallaq atuagassara tassaavoq Cecilia Lund taalliarisimasaa imarisamigut nukissanik aallerfissamik oqariartuuteqaqisoq imartoqisumik. Nipaassuseq misigisimaqaara iluga sunningaartuarmagu. Tikittutummi panna ittaraara pisorpaluttulik qimallugu. Nipaassusermik tutsarissinnarpoq sunaasunut avatangiisinut. Sumi nutaarsiassaqartuarpoq misissualluarniartumut. Pinngortitaq alianaallingaartoq nipaassusermik ilalerluni. Misigisassaq angingaartuarpoq oqaatsigineq nalunarluni. Ilami qulalersimassagaanni kiserliorluinnalerluni. Pinngortitarsuaq isigigaanni kina qulartuassanerluni. Erinineq kipisaneq ilunni utertuartut sapilerlugit pisuttuarluni angalagaanni eqqissinarpoq naamavissumik. Pinngortitaq nipaassuseq ilissi oqaasisuuvusi nipaatsumik. Pissaaneqartoq pavani qulinni ilissitigut takutittumik. Nipaassuseq sakimmerisaqaara inuuneq imalertuarmagu. Inuuneq ulerussinarteqaara sumi nipaassuseq piginagu. Tamattaalluta suleqatigiinnissatsinnik oqariartormat taama ilannguppara. Qujanarujorujussuaq ivertinneqarninnut, ataatsimiinneq manna ingerlateqqissavarput.